Wel, croeso. Croeso i 10 am 3, dosbarth Cymraeg. Gwers 18 heddiw. Dydd Gwener. Hwre, mae'n ddydd Gwener. Gret. Rwan, da ni'n mynd i ymarfer heddiw, practice. Today we're going to practice. Dwi'n dŵad o dre ffynon. Eirian Dwi'n dŵad o dre ffynon. Ond mae Helen, tiwtor arall, the other Facebook tutor, yn dŵad o Cymru. O Cymru. Mae Helen yn dweud, Helen would say, dwi'n dod o Cymru. So we're going to practice dwi'n dŵad o a dwi'n dod o. So, o le mae Helen yn dod? Wel, mae Helen yn dod o Don yr Efail. O Don yr Efail. So Ton yr Efail newid i Don yr Efail. Mae Helen yn dod o Don yr Efail. A heddiw, da ni'n mynd i ymarfer. Today we're going to practice how to say o le mae somebody yn dod. And answer mae somebody yn dod o where they come from. Iawn? OK. Felly, Gogledd Cymru. Dwi'n dŵad o Ogledd Cymru. Dwi'n dŵad o Ogledd Cymru. Iawn? OK. Felly, o le mae Tom yn dŵad? You say. Mae Tom yn dŵad o Dywyn. D. Mae Tom yn dŵad o Dywyn. O le mae Carys yn dŵad? Mae Carys yn dŵad o Gaernarfon. G. O le mae Bryn yn dŵad? Mae Bryn yn dŵad o O le mae Delyth yn dŵad? Mae Delyth yn dŵad o Ddolgellau. O le mae Llunos yn dŵad? Mae Llunos yn dŵad o Landudno. O le mae Marc yn dŵad? Mae Marc yn dŵad o Fachynlleth. O le mae Rhys yn dŵad? Mae Rhys yn dŵad o Rhaeadr. Iawn. Yn y de, o le mae Helen yn dod? Mae Helen yn dod o Cymru. Iawn? OK. Felly, o le mae Twm yn dod? Mae Twm yn dod o Dreorci. O le mae Catrin yn dod? Mae Catrin yn dod o Gaerdydd. O le mae Bethan yn dod? Mae Bethan yn dod o Fedwas. O le mae Gwen yn dod?
Mae Gwen yn dod o waelod y gardd. Drop the G. O waelod y gardd. O le mae Mair yn dod? Mae Mair yn dod o Merthyr Tudfil. O le mae Llyr yn dod? Mae Llyr yn dod o Lanelli. O le mae Rhian yn dod? Mae Rhian yn dod o Llun-Gwener. A dyna ni. Rwan, beth am bobl enwog? Bobl enwog, famous people. Wel, bobl enwog. Da ni'n mynd i gael quiz. A quiz am bobl enwog, famous people. Ia? OK, mae'n dydd Gwener, felly quiz. O le mae Gareth Bale yn dod? Mae Gareth Bale yn dod o Gaerdydd. O le actor Rhys Ifans yn dod? Gogledd. Mae Rhys Ifans yn dŵad o Rhuthun. Mae Anthony Hopkins yn dod? Mae Anthony Hopkins yn dod o Bort Talbot. O le mae Carol Vorderman yn dod? Wel, mae Carol Vorderman yn dod o Prestatyn yn y Gogledd. A os ydych chi'n mynd ar S4C, mae Iaith ar Daith rhaglen, there's a programme, Nos Sul, Sunday night, am 8:00, and last Sunday, Carol Vorderman was Dysgu Cymraeg. Iaith ar Daith means language on tour, and Carol Vorderman was Dysgu Cymraeg. On S4C Click or on BBC iPlayer, you can watch it with subtitles. It's a really good programme. Nos Sul yma, this Sunday, mae Colin Jackson yn dysgu Cymraeg. O le mae Colin Jackson yn dŵad? Mae Colin Jackson yn dod o Gaerdydd hefyd. Wedyn, then, mae Ruth Jones yn dysgu Cymraeg. O le mae Ruth Jones yn dod? Mae Ruth Jones yn dod o Ben y Bont, Bridgend, o Ben y Bont. Wedyn, then, mae Scott Quinnell yn dod. O le mae Scott Quinnell yn dod? Mae Scott Quinnell yn dod o Abertawe, Swansea. Dim newid, no change with Abertawe. And finally, mae Adrian Chiles yn dysgu Cymraeg. O le mae Adrian Chiles yn dod? Mae Adrian Chiles yn dod o Birmingham. So, you don't have to change Birmingham. You can say mae Adrian Chiles yn dod o Birmingham. It's not in Wales and it's not a Welsh word. But if you want, you can say o Birmingham. Iawn, dyna ni. Felly, dwi'n mynd i wneud paned iawn, a wela I chi eto. See you again, and look over uned 4 on the online work ar www.llun-gwener.cymru. Hwyl!